Il faut continuer. Je ne peux pas continuer. Je vais continuer. La voix émet une lueur. Le noir s'éclaircit le temps qu'elle parle, s'épaissit quand elle reflue, s'éclaircit quand elle revient à son faible maximum, se rétablit quand elle se tait. Là, s'ils avaient été ouverts, tes yeux auraient vu un changement. Comment continuer? Il ne fallait pas commencer. Si, il le fallait. Mal de cette ville. Il incarne le mal de cette ville, à la recherche de la ville, comme les malades mentaux aveugles aux lunettes noires cerclées de blanc, à la recherche des hommes, des femmes, de l'amour, de lui-même. Au beau milieu de ce qu'il cherche, il marche. Préparez-le, torse nu en guenilles, cheveux coupés, des plaies et une barre sur le front, la formation du personnage, de l'acteur, de l'actant, portant les stigmates lisibles. Montre-nous la dégradation dans l'ascension. Les bras ballants vigoureux qui actionnent les épaules locomotives. Ils marchent. Et autour, c'est la vie. Autour, c'est le spectacle. Scène, le monde. Projecteur, le soleil. Et lui, pas d'autre spectacle à montrer que cette marche. Voici le piétineur de la ville, voici le personnage, échappé, créé par le vide, l'appel d'air, qui vient combler un comble, l'espace en creux. Ah, tu me combles, mon chéri. Cheval chassant les gros essaims de mouches noires de ses deux bras peints en violet, fiers et talons, affections châtrées, poisson vertical qui baratte l'espace, hippocampe blessé, baigneur qui a encore pied puis main hors du tonneau, l'épouvantail peut-être un ennemi numéro un, public. Mais que fera donc avec ça? Un spectacle sur le malade et spéculer? Rassembler des gens et leur dire cette présence dehors, dans la nuit au bord de la route, tirant les élastiques de mes souliers blessés, un pied contre fou? Halluciné? Halluciné m'a dulciné? Il marche longtemps, dépouillé, progressivement, sali, blessé, tué, renaissant, et ça se tord autour de lui. Ça se tord de rire, oui. C'est l'apocalypse, apocalypse qu'il nous faut. Oh, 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 oh. De quel temps es-tu l'annonciateur, prophète muet dans ta vigueur, parcourant toutes les voies sans issue, mais sué et hissé, voyez, voyez, voyez. Lui, il s'exprime. Et toi, moi, toi, moi, toi, moi. Il ne sort pas, il tourne en rond, il marche. On lui plante des banderilles. C'est lui qui plante des banderilles. Ils sont blessés sans le savoir. Mais... Où est le poète? Lui ou moi, dans la cité poète? Que dire le poète? Gna gna gna. Que faire le poète? Gna gna gna. Hein? Horreur! De l'heure de l'or. Time is money. Poète sans eau, pète. Allez. Malade mental, le nez dans le carnet comme l'autre, les pieds dans la ville. Une œuvre, vous dites.
Une œuvre, c'est quoi? Rien. Qui est-ce qui le pousse dans le dos à coups de boutoir, dans le couloir? Qui le pousse à marcher? Qui le meut? La mort ou la vie? Voici donc avec ce souvenir planté dans le front, emporter ce souvenir d'Avignon et n'oublier jamais ce métronome. Toc, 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 toc. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Cet animateur de Anima qui anime donne une âme. Marcheur, frénétique et vorace. Infatigable mécanique qui s'use, pluie d'étincelles dans une bouche de fumée, scalpe traversant les cieux, comète aux yeux sanglants. Tu as trop longtemps piétiné dans ce territoire, et maintenant tu essaies de voler, mouette engoudronnée, engluée de mépris et de métis, ne cessant pas de prendre son essor. Tentative d'évasion à Avignon, permanente. Oh, n'a fini par l'enfermer, persuadé par un interne, dit-on, de rentrer. Il aurait une lésion au cerveau, maladie évolutive, la mort, fin. Ah non, c'est la ville qui a une lésion, c'est la cité qui a une lésion, c'est la ville qui a une faille, un gros trou dans les circuits, une perforation. Alors il s'est précipité kamikaze pour combler la lésion, la faille, le vide. Et il va mourir. Non, ce serait trop simple, on dirait. Le sacrifice est consommé. Tout le monde dorme tranquille, sans en avoir rien su. Acte unique, irréductible et achevé. Mais non, puisqu'il a survécu et qu'aujourd'hui il marche. Comme nous. Comme nous marchons tous. Il marche. Parle pour. Là où chuchotent les roseaux, la femme étendue qui ne respire plus. Parle pour. Dans la barque ballottée sur l'océan, celui qui n'atteint jamais qu'un seul rivage illusoire. Parle pour. Accroché au sein de sa mère morte, l'enfant qui tête encore. Parle pour. Où que ce soit partout, ce que l'on a bâillonné, les morts et les endeuillés, ceux qui croupissent dans les déserts de la parole. Parle pour, sous n'importe quel foulard, la femme dans sa prison et dont la voix se perd. Parle pour, celui qui tombe, en lui, dans le puits, dans le trou, dans l'horreur. Parle à nous, horreur sur nous, parce que nous avons fait de nos cauchemars des réalités plus terribles encore, et que nous ne voulons pas nous réveiller, parce que dans le sang, nous avons écrasé nos idéaux sur le monde.
Parle pour que nos paroles nous reviennent en écho et qu'elles sèment le scandale en nous qui les avons prononcées sans les vivre. Parle au bord du chaos, derrière les barrières soigneusement dressées qui nous protègent. Nuit sur nous, c'est tous les jours désormais qu'ils sortent, les cavaliers. Du commencement jusqu'au bout du monde, à bride abattue, nous allons vers le pire et sûr. On tue la vie tous les jours ici. On apprend la mort au sein de sa mère. On attend au fond du puits. L'autre est toujours là de l'autre côté. Les bourreaux, des barreaux, des écrans. Et qui dit, dans cette nuit, ça crie, ça hurle, ça saigne, et de si loin qu'ils nous reviennent, enfermés jusqu'au bout de l'humanité, nous sommes encore dans le jardin, pas pour longtemps. Dictateurs, incohérents de l'avenir, nous avons fait des humains des tas d'ordures. On recycle l'homme, il a perdu toute ressemblance. Des décharges publiques, le monde, envoie le développement rapide. À tous les vents, liquidation générale, une planète bleue, 6 milliards d'êtres humains. Ville vide au bord des gouffres, ville en ruine des déserts du monde, déserts de sel et de désespoir, ce sont des villes rouges, le sable, vous croyez ? Cernées par de gigantesques décharges, où s'entassent les cadavres, nous, dans le jardin, pas pour longtemps. La voix émet une lueur. Le noir s'éclaircit le temps qu'elle parle, s'épaissit quand elle reflue, s'éclaircit quand elle revient à son faible maximum, se rétablit quand elle se tait. Là, s'ils avaient été ouverts, tes yeux auraient vu un changement. Il faut continuer. Je ne peux pas continuer. Je vais continuer.